Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 10 tarík Agost 2024, onorar muúntu kessú Arkanor zin Mog bagi ar Bormar zalem military larar bahana ektiyar gorí kessú baki asé dé Ruáingare Arkanottún hótom goríbar moksud loiyaré tará larái gorédde yián añára duniyaire bisar dir. Cúrur Januarir mácottu lóti ehón 8 mac solodde, e 8 mac inor bútore Mog bagi ar Bormar zalem military ziyán Mondu uttoror Butidong asé, yiánor mazé tará uggúa pre-plan goríyore 8000 foijjonto Ruáingar gór zalai diyé, aró híndilla 3000 foijjonto Ruáinga mari félaiye, maa boinore zulum goijjé, nojuwan fuaindóre murar bútore gólai zor gorai diyé dé, yiánolla añára duniyaittún bisar gán saidde. Onora zin demonstration ibár mazé házir óiyo, onora beggín bisar soónne duniyaittún. Aró Mog bagi ziyán Butidong township asé, yiánor atarafor Ruáingare modot goróban gorí goríyore, duniyar muúntu tarár genocide ore lukai rakíyore, añára Ruáingare ottún mani bála dháfan gorí becá-becí mara dóra gorédde ennán Mondu Butidongottú kessú Ruáingaye kemot asé dé maincóre hóbor gán zanaiyé. Mog bagi ar Bormar zalem military larar bahana ektiyar gorí ziyán Butidong township asé, yiánor Ruáingare hótom gorónor fore 2 mac fore abar Mondu townor zin Ruáingar fara asé, inot Mog bagi ar Bormar zalem military larar dormiyane dór dór hás hátiyar estemal gorónor zoriya házar házar Ruáingar zan hári giyé dé yiánot añára duniyaittún beggíne bisar gán saidde. Onora bisar gán soódde né? Aró híndilla 5 tarík Agost 2024-or dinor thaimor mazé 10,000 moto Ruáinga Bangladecor mazé zanore basaibálla aájar goddé thaimor mazé ziyán Borma ar Bangladecor border asé, yiánot Mog bagi drone hámla gorónor zoriya approximately 300 Ruáinga zan hári giyé dé yiánor bisar gán añára duniyaittún sair. Onora soónne? Aró ki Naf doriya asé, yiánor mazé cót cót Ruáingar maiyafuain, morotfuain mariyóre dhufái diyé dé yiánor bisar añára duniyaittún saidde. Onora soónne? Aró ziín niki maiyafuain, morotfuain mora lac ókkol doriyar maré faiyé, híndin postmortem diyé de thaimor maré, daktor ókkole maiyafua híndinore rape goijjé, yián Rohingyare cíkar goijjé, yiánolla buli añára maa boináinore zin zulum gorí mari félaiye, yiánor bisar añára OIC, ICJ, International Court of Justice, zedún human rights worker asé, iínottún añára Bormar zalem military ar terrorist ella e bisargán saidde, onora soónne? Aró ziín Rohingya mari félaiye, iín maronor fore ziín Bangladecót asé de Rohingya asé, iíne Bormar zalem military ar Mog bagi eye Rohingyare zulum gorédde iín dekíyore añárar sukor faní ar rakí nofaríyore añára demonstration ibá Bangladecór refugee campottún duniyare zanaidde. Ar onora beggúne Mog bagi ella duniyattún bisargán saibólla onora beggúne tíya óiyo de né? Aró Mog bagi eye ziín Rohingya mari félaiye, iín maronor fore Mog bagir kessú media asé de, zindilla niki Western News, ar uggwá 11 News, DMG Development Media Group, BNA Border News Agency English Edition, Nigeria News Media, e fañswá, sairwá iínottún Rohingyare mari baade dó Mog bagi eye Rohingyare no mare buli hoiyóre duniyar muúntu cíkar gorédde yián añára accept no gorí. Mediar iínottún, e mediar iínor against añárattún ar duniyar maincóttun action loibolla añára duniyagánore bisargán dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.